Ci neukalon ninoe, ci neukalon ninoe rata-rata ulama peujuang partai peue geulit. Peue geulit. Bèk geujak ba alasan geujak peujuang agama, geujak pap ma geukeudeh. Hana kupeuteh, meusaboh hana kupeuteh. Kon ureueng bila agama Allah nyan awaknyan. Meunyoe memang ureueng nyang seusunggoh jih geubila agama Allah, geusanjungi bansa mulia, geucintai bansa mulia dan geuhargai peujuangan indatu, maka seusunggoh jih para alim-alim ulama yang mendampingi para tokoh-tokoh penguasa, ureueng nyan ilèe nyang harus geutegur nyang seubeutôi jih. Nyan, karena pakon? Karena ulama nyoe berhak menegur umara. Leubeh rayeuk martabat ulama ketimbang umara. Tapi salah jép ubat di teungku-teungku di Aceh. Kembali, ya. Ka salah jép ubat. Nyan, kon lé ulama nyang bi naseuhat keu umara, tapi umara jinoe nyang bi naseuhat keu ulama. Nyan, meunyoe geutanyoe, meunyoe barokon tangieng, ya, meunyoe barokon tangieng para-para umara nyang sambot ulama. Tapi jinoe tangieng apa Aceh ulama nyang sambot umara, ka mubalek. Ci neucuba pike. Pakon ilèe sigohlom geujak peujuang partai, pakon ilèe han geujak peujuang agama Allah jilèe. Meunyoe agama Allah ka lheueh geupeujuang lé para tokoh-tokoh peujuang partai, insya Allah hana meucéh geujak mita suara tanyoe ulama nyan. Nah, pasti troh keudroe rakyat nyan akan geujak piléh ulama. Kaya, inoe ulama ka bèk lalè keudroe, kana tumpok jadi buka pike teuma ureueng nyan. Hana gak pike lé. Rusak rakyat karena rusak pemimpin, rusak pemimpin karena rusak ulama, rusak ulama pakon? Hana geuterapkan hukum dalam Al-Quran. Nyang teujadi thon 2018 pih meunan cit nyang geuutuskan lé Teungku Hasan, lé Teungku Hasanon. Ya. Nyan lé Teungku Payek, Teungku Payek, nan pih Teungku Payek, ureueng droen. Ha? Nah, nyang geuutuskan bak konsulat Indonesia. Jadi konsulat Indonesia sinoe diutuskan dua droe intel keunoe bak lôn. Nyang watèe lôn phon-phon ban viral nyang geufitnah lôn sibagoe teroris ISIS. Ya, betul. Kon dua droe lôn diinterogasi sinoe di Kanada. Dua droe awaknyan, óh lheueh nyan sidroe-droe awaknyan dua ôn KTP. Kon dua ôn KTP, dua ôn bendera. Bendera Kanada ngon bendera Amerika. Ya. Nah, nyan watèe lôn diinterogasi nyang geutudoh lé apa Mudi Riba nyan. Nyang lé tudoh lôn lé si Baneng tuha paléh nyan. Nyan pembunuh bansa Aceh nyan. Payah tatanyong inoe Teungku Ahmad Dewi ho ka geuba pakon. Soe yue poh Teungku Ahmad Dewi. Nyan ureueng poh bansa Aceh nyang pancuri harta Abu Nadis. Nah, ureueng hana geuteupeue. Jadi karena Abu Nadis hana keuturonan. Macam-macam lahé nanggroe Aceh nyan. Tapi lah. Nyan bah. Hai, inoe anti tadarus. Anti suara azan. Anti hafiz. Ureueng teubar fitnah ateueh-ateueh ulama rabbi. Inoe ka tangke inoe nyan tapeugah ulama. Buet geupeujuang partai. Buet geujak puka péng haleue, péng riba tadi. Buet tayue jak hias péng-péng sabu-sabu. Nyan bak teungku, wéh jeuet jak bayeue bak Baitul Mal, sabab karena Baitul Mal inoe geutanyoe dah hana taibadah jeuet tabayeue péng. Malah na teungku lom nyang peugah Allah jeuet sagoe. Kon na neudeungoe dakwah nyan, Allah jeuet sagoe peugah. Allah jeuet sagoe. Tasagoe Allah 750 juta. Oh, ma keuhai teungku haram jadah keu lheueh bak soe ka meununtut ileumèe. Nyan teupeue aneuk murid. Nyan keuh nyan aneuk-aneuk murid beulaga pajoh hareuem, aneuk-aneuk murid peureuté ulama-ulama peujuang partai lawét nyoe. Hai dum gurèe di teusat inoe peue lom aneuk murid. Bukai peugah pukoe-pukoe ma jak peugah Allah jeuet. Nyan Allah jeuet. Nyan jeuet sagoe dia peugah semudah itu aju pun hana cara lain untuk membahas sehingga berani. Nyang berani dia peugah keu Allah, Allah teurimong sagoe. 750 juta. Inoe mangat that ureueng kaya nyoe hana payah ibadah. Jeuet jak bayeue bak Baitul Mal idéh. Jih na hias na hikmah bak ulama.